ẹ kú lébà yìí làkàrà lé ẹrì wà làkèrò ọ̀nà tá a bá ti ra ẹni tó pẹ́ ẹ kú láti bá yìí làkèrà ẹni. Àjàní akéwì yín náà rí Àjàní tí fèwì sọ̀jìnlẹ̀ ọ̀rọ̀. Tó a tún ti dé padà sórí ètò wa tá a pè ní lítírésọ̀ Yorùbá níbi tá a ti máa ń ka àwọn lítírésọ̀ Yorùbá lọ́lọ́kọ̀ ọ̀jọ̀kan. Ìwé wo ni mo mú dání tí mo fẹ́ kà fún yín lónìí? Ìwé bàbá wa alàgbà Adébáyọ̀ ọmọ Fálétí onílé Ọ̀yẹ́ ará Àjílèje. Kí ló kọ àkọlé ìwé yìí? Àkọlé ìwé tá a fẹ́ kà lónìí la pè ní Ogun Àwítẹ́lẹ̀. Ẹ mọ̀ bá wa ká lọ. Àkòrí àkọ́kọ́ òun ni wọ́n pè ní ìwé abàmì. Ojú ọdẹ rìn nǹkan tọ̀wọ́ ẹnu kọ́ ojú ọdẹ rìn nǹkan. Bọ́dẹ bá rò sẹ́ bọ́dẹ bá rò yà bọ́dẹ bá pẹran kò ní fẹ́ nìkan jẹ. Ní òwúrọ̀ kùtùkùtù ọjọ́ kan ni mo rí oníṣẹ́ baálẹ̀ ìlú wa. Ó ní kí n wá, mo múra ó dọ̀hún. Nígbà tí mo débẹ̀ ó kí mi èmi náà sì kí i, ṣùgbọ́n mo rí i pé ìbànújẹ́ kan ó wà ní ọkàn rẹ̀ nítorí pé kò fi ìtara kí mi bí ó ti máa ń ṣe tẹ́lẹ̀. Wọ́n tẹ́ ẹní fún mi mo sì jókòó. Nígbà tí mo jókòó tán ó sọ fún mi pé òun rí ìwé kan gbà lálẹ́ àná àti pé ohun tí wọ́n bá nínú ìwé náà ń ba òun nínú jẹ́ gidigidi. Nítorí èyí ni òun sì ṣe ránṣẹ́ pè mí. Ó fẹ́ kí wọ́n ka ìwé náà fún mi. Báyìí ni ó ṣe sí abẹ́ ẹní tí ó jókòó lé sókè. Ó mú ìwé lẹ́tà kékeré kan báyìí jáde. Ó sì ké sí ọmọ rẹ̀ àgbà. Ó ní kí ó wá ka ìwé náà kí n gbọ́. Ọmọ náà bá tú ìwé náà. Ó bẹ̀rẹ̀ sí kà á. Ohun tí ó kà jáde nìyí. Ẹ gbọ́ kí ni tó kà jáde nínú ìwé náà. Ẹ tún jẹ́ á pàdé tó bá di ọjọ́ míì lórí lítírésọ̀ Yorùbá. Èmi ní ìmọ̀ wá ẹ̀yin náà á mọ̀ bá láṣẹ Èdùmàrè. Mo pé orí gbogbo wa ò ní burú láṣẹ Èdùmàrè lókè. Orí ẹdìẹ kì í burú kó yẹ dúdú. Orí àdí kò ní burú kó má ṣe yọ́ lòrùn. Ó tún dìgbà kan náà.